Уонна туох баар интрига, туох баар барыта сүүрэр суол билэн сыттаҕа дьэ. Сүүрэр суол көрдөрүөҕэ, биэтэк быһаарыаҕа. Аттарбыт бары тэҥнэр. Бары толору дьарыгы ылына дьаллар. Спартанец Ром, Эйирбен Барс Грин Карт. 1400 метрэ. Ото туох баар рекорд үксүн сааскы дорожкаҕа ылыллар. Онон билигин рекорда эмиэ кытаһа баттар түстүлэр! Аттар түстүлэр! Сүүрүүнү баһылаан көһөлөөн барда Уус Алдан ааттааҕа Эйрбен Барс. Иккиһинэн Спартанец Романна Грин Карт бараллар. Даттарбыт табыс тэҥнэр, бастакы туорайы аастылар, бастакы Эйрбен Барс. Иккис Грин Карт тахсыбыт, үһүс Спартанец Ром. Нөҥүө устаҕа дьэ баарсыы буолар уонна күүстээх баарсыы Эйрбен Барс бастаабытын курдук бастакы уонна дьэти Иннокентий Иванов уонна Анатолий Кулишкин аттарын күүскэ үлэлэтэллэр. Спартанец Рома кэрэтэлиэ баарталыыр. Дьэ манна жокей хайдах тактикалаах таххыбыта быһаарар. Эйрбен Барс сырдыгын улаатыннаран биэрэр. Эйрбен Барс сырдыгын улаатыннарда. Спартанец Ром, Грин Карт, дьэ тэбис-тэҥҥэ баран иһэллэр. Финиш конотуйа баарсыы буолар буолла. Иккис миэстэ иһин тон туох да мөккүөрөһөх Эрбен бар. Финиш конотуйар тахсыыга соҕотоҕун таҕыста уоннаттан олох үчүгэй сүүрэ турар. Эйрбен Барс, Эйрбен Барс, Супер Спринт Россия 1200 метраҕа мээнэҕэ иккис кэлбэтэҕин бигэргэтэн бу сүүрдүү кыайыылааҕынан таҕыста. Уус Алдан сүүрүүгэ Эйрбен Бар! Дьэ уонна иккис миэстэһин күүстээх бысыһыы буолар. Дьэ иккис миэстэ Спартанец Ром, үһүс миэстэ Грин Карт. Сүүрүүбүт түмүктэннэ. 1400 метраны сүүрүктэрбит хас бириэмэнэн кэлбиттэрин сырдатыахпыт.